السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد. وأنذر عشيرتك الأقربين. صدق الله العظيم. Rohingya Scholar group mazé asé de jami bái ókkol, acá gorí onora bekkún bála asó. Aijja cukkurbar hísabe dorosor zimmadari añárar foijjé hísabe uggwá cóñço mikká ayat foijjé. Íbar munasib loiyóre samanno kissú hotá hoiyum. Muhorromor mac, Acurar mac. Te yar ottú yó añárar kissú báinde hotábattá kimoti hotá fottí din hoi aiyér. Ehóno saidde añárar Abu Saib Hafizullah ekkán beci kimoti ekkán moktala maiyé fuainde de asé, nizor bafmar naformani gorér, itaat no gorér, bafmar loiyóre de asé, sukore lal gorí sar. Te añí buziyum de doros íba fúni, íba fúnile kafi. Mozid honó doros diya no foribó. Tarfore yó zimmadari hísabe muktasar bábe yián ekkán añí onorar muntu kissú hotá hoibolla saidde. Hás gorí ze zomana uwá añára ehón ze zug faiyí, íba óilde beca beci mutattawwar zomana, neçer zomana. Añára sekendor bútore añárar ze honó hotábattá, añárar dawot fura duniyar mazé añára ki gorí fari, foóñsai fari. Allah yián suzuk e ummotor bútore goijjé. Bekkúnottu family group asé, family loi hotábattá hoir. Añára zudi añárar eslah goittó saidde óile, añárar macerare zudi eslah thík goríbolla saidde óile, zar zar family mazé fottí uggwá ulul amor asé, fottí family mazé uggwá mane de híndilla ulul amor asé. Te híbaye zudi ekkán sóhi tohtit, sóhi plan program goré de óile, nizor egana guccí, fuain, inore de asé mane ki nam hoó, thík gorí fara zaibo. Hétolla Allar nobi yó nizor dawotor ibtida cúru nizor egana guccí loi goijjé, nizor kobilattú goijjé, nizor hándan loi goijjé. Yiánor order ó Allaye diyé de, onora Kuran Córifor ayat íbattú buzor. Toi añára zudi zar zar kobila loi, zar zar hándan loi ekkán mehénnot gorí de óile, dawotor silsila cúru gorí de óile, eslar ekkán añára ki gorí de óile, mehénnot gorí de óile, te añárar bútore ze fitna fosad ókkol dahá zar, añárar bútore ze ekkán tonozzuli añárar bútore dahá zar, te iín incállah dur óibar ekkán ki asé, sombabona asé. Aijja ze hotágin onora fúnor, nizor fuainde nizor bafmare de asé suk lal gorí sar, beyadobi gorér. Te iínor ziín komi añára dekír, añárar eslah torbiyotor, añárar bútore komi asé de yián beca beci dahá zar. Hédin uggwá no muslim maiyafuar de asé ekkán interview fúnilam de, íbaye hoódde añára beci toblig goittó sai, añára dawot beci dito sai. Kintu híyanottún baro muassor torika óilde ki, añára nize thík ói. Añár akhlak, añár uçó boçok, añár hotábattá, añár lenden. Iín zudi añára nizore zudi nomuna banai faijjí de óile, añáttu dawot diya no foribó, añára sairé manúic uggwá automatically eslah ói zaiboi. Añára sairé ki goríbo? Uggwá de asé mane ki manúic maacera, añára sairé ki óibo? Ekkán nizore eslah goríbolla ekkán nizore nize faisala gorí fare. Yián októr beci zorurot. Toi hé hísabe añí muktasar bábe yián hoiyum de, hás gorí All Rohingya Scholar Group or tawassul loiyóre jami Rohingya koum, zará niki bekkún hándanor fúañti nizor family r sáte onora related asó, onora nizor nizor egana guccíre, nizor fuain suindore, ze zeddúr fare héddur de asé, eslar de asé, mehénnot goró. Allaye eddin incállah híyanor mazé Allaye tobdili aníbo, Allaye híyanor mazé de asé ekkán borkot dibo. Óito fare Allaye de asé abar añárar ekkán de asé uggwá koum hísabe añárare abar tuli dóribo. Yián óilde Allaró sunnot, nobiró sunnot. Allar sunnot de kiyólla, Allaye Foóila cúrur mazé dawotor ibtida de asé nizor egana gucíttu goríbolla buli Allar nobire order diyé. Allar nobiyó sunnot yíanoré fura goijjé. Te añára zodi zar zar kobilar bútore, zar zar hándanor bútore, femilir bútore zodi mehénot yían gorí dile, ibá uggúa behétorin añáráttu ki ówa foribó, mehénot ówa foribó, ekkán mukhlesana juddojohod gorá foribó. Zehón añár hándanor bútore aññí goijjúm, ubár hándanottú ubáye goríbo, toi aste aste fura maacerar mazé tobdili runuma óibo de otometikli añára deikkum. Toi hétolla añárar bútore yíanor kucíc táa foribó de ki añára nizor hándanor bútore, egana gucír bútore kené tobdili anit farir. Añárar bútore eslah keéngorí gorit farir. Añárar bútore burai zin dahá zar, inor keéngorí hótom gorí farir. Toi ulul amror de asé, izzot ehteram keéngorí óit fare, yían keéngorí óit fare, yían kené ait fare, yíanor mehénot añáráttu ówa dorkar. Zodi hé dóronor mehénot añárar bútore aidde óile, acá goijjí de incáallahul aziz, añárar maacera aste aste thík óibo, cómoi lagibo. 100% hono hono ekkán cizor bútore tobdili no óiye. Añára zodi uggúa añárar koumor bútore 50%, 50% zodi añárar bútore eslah ói fare, tóile Allah óite fare añárar hálot, añárar kismot, añárar de asé, nosib bodolait fare. Yíanolla añára bekkúnottú ijtimai e dóronor mehénot gorá foribó. Allah taala añára bekkúnore de asé buzíbolla, amol goríbolla toufik douk. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.